Бастаан Арбын нэһилиэгэр үлэлии сылдьаммын, бастакы кыргыттар кыргыттарым ансаамбылларынан Дьоҕур диэн этэ. Мужской бай ааттаах иннээх, креативнай баай оччолорго 12 кыыс бэһис класстартан 11 класска тиийэ хаастаах кыргыттар ансаамбылларына кыттыбытым. Оччолорго ансаамбыллар бары туран эрэн ыллылар этилэр. Биһи булаан дьэ туох даҕаны проба киилистиэхпитэ диэри хамсаныым синии бөҕөтө буол. Оччолорго ради микрофон игин аҕыйах, проба тиийэн бөҕөтө буолан тиһигэр наһанартык иилистэн хааллыбыт, онно олох команда быһыытынан олох сүүрэкэлээн тиийэн олох турун диэн кыргыттара мунан хаалан баран, ну успешно ситиһиилээхтик хайаабыппыт, кыттыбыппыт. Сонун бөҕөтө этэ онно. Ансамблар эппитим курдук бары туран эрэллэр этэ, биһи эрэ хамсаан үҥкүүлээх, туохтаах иннээх да. Ону Татьяна Афанасьевна постоянно этэр этэ, олох ураты баайытык тайыгын барыта иэннэр ансамбларын атын баайылар туспа ураты уһулуччу баайыларын диэн. Онто кэнники билигин холобура көрдөхпүнэ ансамбл барыта хамсыыр, барын күлүүллэр. Ойон туран, ону батыс, тутан баран, тутус хабыс, ускулуһун турулас эн. Онтон кэлин Намҥа кэлэн бараммын, хаста сылыбыһы үлэһэн-үлэһэн сүүрбэ уоллаах ансамбль оҥордум. Көҥүл диэн ансамбль буолбут этэ. 20 уоллаах Көҥүл диэн уолаттар юношеский ансамбль. Үстүү түөттүү куоласка арахсан ыллааһын, таҥас ханнык баар улууска тиийдэхпитинэ кэрэхсэбиллээх баайы киһи барыта соһуйар, хайыыр, республиканы биир гына оччолорго туох даҕаны фурор бөҕөтө. Ситиһии бөҕөтө. Лучший вокальный ансамбль ааттарын тиийдэхпитинэ бастаан ылар этибит. Лауреаты первой степени, туохтар кыччаабыта. Гран-при буола сылдьыбыппыт. Уолаттары кытта үлэлэһэр наһаа оннук бастакы көстөрүн курдук ыарахан буолбатах. Бастакы эрэ сылларын хайыахха наада эһээт, көрдөрөн, тохтоон. Оттон 20 уол 20 уол курдук дии. 20 аҥы арахсан хааллахтарына, сүүрэн хааллахтарына тутуһар эккирэтиһэргэ ыарахан. Но бэйэлэрин син биир алдьархай тохтулар эһээт. Бастакы уже били киирсиилэрин, бастакы выступлениеларын тахсан ыллаабыттарын кэнниттэн да уже биир бэйэлэрэ тохтуулар, бу кырдьык тохтаах. В основном былааны уолаттарым спортка сыһыаннаахтар эһэп, но бэйэм даҕаны спортка сыһыара сатыыр этим. Тоҕо диэтэр сила воли, сила духа диэн баар дии. Итини спорт ынырык биэрэр эһэп. Ону тэҥэ бу сыгына тахсыы эмиэ ону тэбистэн эмиэ биэрэр. Эйиэхэ үс эрэ мүнүүтэ бэриллэр, ити туохха эмиэ спортка курдук да, эмиэ хапсаайга тахсаҕын дии. Билигин хайдах сөп түбэһэринэн, хайдах хайыырынан, хайдах фортуна ин диэбит да. Ону аппаратурам төһө ши буолуоҕа, публикаттан били залтан толлон хаалыам суоҕа дуо, алҕас били сыыһа даҕаны уот хараххар түһэн кэбистэҕинэ, били туура көрбөккө хаалан хаалар түҥтэн баран хааллаххына мунаахсыйан, били ону бэйэҕиттэн тулуктаах буолаа. Аны булааны били төһө күүстээх туохтар кэлэллэрин, кыттааччылар кэлэллэриттэн да, кимнээх кытта киирсэргиттэн, кимнээх репертуардара быдаһан күүстээх буоларый, кимнээх быдаһан бэлэмнээх буолалларыттан, эмиэ тутулуктаах. Кимнээх көстүүмнэрэ хайдаҕын, жюри хайдах түбэһэриттэн, зритель хайдах эйигин өйүүрүттэн, хайыырыттан да. Онтон кэлин олору ол кытта үлэһэн бүппүтүм кэнниттэн бары оскуолаларын бүтэрэн, уже улаатан студенны баран үлэ тырааһыллыбытын кэнниттэн кэнники иккис ансамблбын оҥорбутум. Эмиэ уолаттар ансамбллара Харысхал диэн. 15 уолаттардаах сыалай кылааһын ылбытым. Онтукаларбын эмиэ сайыннаран туохтаан бу иннинээҕи ансамблы эккирэтиннэрэн эмиэ элбэх ситиһии бөҕөтө оҥорбуппут, эмиэ Поляныга постоянно кыттар этибит. Эбиэһэ телевизорга көстүөхтэрин наада, төрөппүттэр даҕаны ону ирдииллэр, оскуолаҕа да ирдииллэр, барыта бэйэлэрэ уже өрө тардынан тохтоон ситиһии бөҕөтө буолбуппут. Оҕолору оскуолаҕа харыттахтарын ылар этим, оскуола хаастаах харыттахтарын оскуола хомуйар этим, онтон кэлин буолан били клубка үлэлии көспүтүм кэнниттэн конкретно именно оскуола оҕотун кылааһа кылааһын ылар этим. Кылааһына миэхэ тоһуттан кэбиһэллэр, ону отбордаан отбордаан маталан талан бараммын именно ким больше үлүһүөх курдугун, саастарынан сөп түбэһэрин, иҥ көрөн баран оннугар этим. Кылааһа кылааһын ылабын диэн, ыллаабат оҕо диэн суох диэн эмиэ тохтоохпун постоянно. Онно кылааһа кылааһын ылан бараммын холобура уолаттарын туспа ансамбль гына араарабын, кыргыттарын туспа ансамбль диэн арааран сөп. Онно миэхэ барыллар. Киһи буолар бар, күүс көмө буолар, айылҕатыгар ийэ сир көрөр, суолбун сырдатар, түүҥҥү ыйдаҥа олохпут. Дьон саҥарара, Полярный звезданан через туохха бара сылдьыбыппыт. Кытайга бара сылдьыбыппыт, бастакы ансаамбылбын кытта. Только үбүлээһин, конечно, олох кырыымчык этэ, ол иһин буолан мин алта эрэ буолбун сылдьыбытым. Илдьэ барбытым, Кытайга бара сылдьыбыппыт. Лауреат первой степени буолбуппут Пекиҥҥа. Онтон харысхалларбын илдьэ бара сылдьыбытым, арба даҕаны онно эмиэ лауреат первой степени буолбут. Арба харысхалларбын сылы кылааһынан илдьэ бара сылдьыбытым. Бу уолаттар ансаамбылар буолбакка, өссө ону таһынан элбэх кыргыттар ансаамбыллара бааллар этилэр. Хэп ол быстарыгар оҕолор бары чыста бары кыттан, бу хотугу улууска бары кыттан аасыппыт, хорох ансаамбыллара эмиэ Кытайга басса сылдьыбыттара. Эмиэ бу хотугу улуус нөҥүө. Бу Полярная звезда конкурс бар буолан, республикаҕа ынырык элбэх туох бу айар-тутар ансаамбыллар, бөлөхтөр, ити руководителлэр даҕаны сайданнар да. Если маннык конкурса суохтара эбитэ буоллар бэйэбит бэйэбитигэр ну клубка клубтарбытыгар, туохха оскуолаҕа аллаан баран бүтүөхпүт эбитэ буолуо дии. Ону билин улахан дьиҥэр биһиэхэ онно була улахан ба стимул буолар буллай. Бу конкурска баран күрэхтэһэн, тугу эрэ ситиһэн, бу сылы быһа, хаста сылы быһа үлэлээбит түмүкпүтүн истэн, холобур хороҕор хотторон да, хотторон даҕаны эмиэ күүстээх стимул буолар һэ. Ырыа элбэҕи биэрэр. Бу конкурстарга, күрэхтэргэ кыттар буоллаххына, бэйэлэрин хайдах тутта сылдьалларын, бэйэлэрин хайдах көрүнэллэрин, хайыылларын да, атын сиргэ, киэҥ сиргэ барар буоллаххына, бу культура поведения диэн баар буолтаах эбиһэ, син биир мин барыларынааҕар үчүгэй буолуохтаахпын, барыларыттан выделяйся гыныахтаахпын, уһулуччу именно үчүгэй өттүбүнэн, хаачыстыбанан диэн буоллаҕа дии. Осанкаларыттан тиийэ, бу бэйэлэрин тас көрүҥнэрин көрүнүүлэрэ, дьону кытта хайдах кэпсэтиилэрэ игин барытын да хайыр. Постепенно сылдьан эрэннэр бэйэлэрин да үөрэнэн өссө биэс үчүгэй буолуохтаахпыт, өссө туох буолуохтаахпыт диэн постепенно биллэр буолан иһэллэр булаадьы. Ол иһин син биир эппиэтинэс кинилэргэ эмиэ үөскүүр. Биһи маннык буолуохтаахпыт, биһи маннык ааттаахпыт. Бу уопсай бэйэлэрин соҕотох эрэ туохтар буолбатах була бары үлэлиир була үлэбит түмүгэ буоллаа дии. Онтукаларын ааттарын түһэн биэрбэттэр, хайаабаттар син биир өрө тардына сылдьаллар. Билигин даҕаны холобур олоххо ситиһиилэрин көрдөхпүнэ, быдаан элбэҕи ситиһэллэр, билигин даҕаны бэйэлэрин үчүгэй бат тутта сылдьаллар, ураты атын баҕайылар. Мин оҕоҕоттон бу туох биэрэбин, интэриэс биэрэбин уонна баҕа биэрэбин сөп. Маннык ситиһиэххэ син, маны оҥоруохха иһин, главное просто сүрэх баҕата эрэ диэн. Мин тоҕо бастакы ансаамбылбын Дьоҕур диэн ааттаабытым буолуой, саамай бастакы ансаамбылбын. Киһи барыта туохха барыта дьоҕурдаах буолуохтаах. Главное баҕарыаххын эрэ наада диэн. Һэп. Онно булаанда ол миэхэ кыргыттарым онно ыллыыллар да этэ, үҥкүүлүүллэр да этэ. 105 киһилээх нэһилиэк, конечно, кыракый. Ону оҕо даҕаны ахсаана кырымчык диэбит курдук Оны чисто бары бииргэ ансамбль курдук мустан баран, аны ыллырга да үөрэнэллэр, үҥкүүлүүргэ даҕаны, туохха спортка даҕаны убана диэн диэбит. Ол туохпун олоҕун тухары постоянно дьаһайдьам сөп. Хатан лаба киһи диэн суох, главное баарыаххытын наада. Мин маны кыайабын, мин маны хайыыбын ситиһэбин диир буоллаххына, аны биитин булан маны конкурстар, күрэхтэһиилэр баар буоланнар, оҕо бэйэтин реализациялар була дии, көрөр, телевизорга көрөр, бу киниэхэ төһөлөөх элбэх стимул буоларый да, эбиһээт кыайдаххына эрэ тугу эрэ бу үлэм түмүктээх диэн буолбатах, бэйэтин эмиэ туораттан көрөр буоллаа дии. Дьон туохтаан бу хайҕыыра, хайыыра бүтүн улуус эрэ буолбакка республика барыта көрөн да, атын оҕолортон мин эмиэ уратым суох, мин эмиэ кинилэр тэҥэ эмиэ ыллыыр кыахтаахпын, тугу эрэ ситиһэр кыахтаахпын диэн оҕо наабыт эрэх-турах санааланан өссө күүскэ иннин диэки баран иһэр. Бу уолаттар ансаамбыллар буолбакка, өссө ону таһынан элбэх кыргыттар ансаамбыллара бааллар этилэр. Ол быстарыгар оҕолор бары чыста бары кыттан, бу хотугу улууска бары кыттан аасыппыт. Дьон көрөрүгэр мин быдаһан саамай то кэрэхсэбиллээх өттүн талабын буллаа диэн. Кыргыттар туспа ыллыылара быдаһан ордук буолуоҕа, уонна уолаттар туспа ыллыылара быдаһан атын буолуо. Репертуарный планыттан көрөм. Кыыс намчы, кыыс ырыатын ыллыыра быдаһан кэрэхсэбиллээхтик көстөр. Уол буолаҕына морской оҕус били туохтааны өрө күүрүүлээх соҕоллыыра. Кыыс аҥардас куолаһа даҕаны сайдыытатын, уол кини эмиэтин булаа дии. Аны характердан даҕаны атыттар, кыыс арый даҕаны өһөс соҕус буолааччы. Били син биир ситиһэн, тонастырный хос була кинигэ төллөһө чэпчэки буолааччы. Только булааны уолаттар була били туох араас били хос санаата суох ылдаҕаны оҥоробут диэтилэр, уже түһэн биһэлэр. Миэхэ уолаттар төллөһө чэпчэки. Тоҕо диэтэр били эттиҥ бүттэ, оҥорон биһэллэр туохтаан баран кыргыттар бу толкуйдуохтара, хайыахтара, но били то хотторор игин түгэҥҥэ, хайыр игин түгэҥҥэ кыыс быдан уйумтуу булар. Хотторуу отон, конечно, били кыһыйыы, кыыһырыы, абарыы бар булла ди бастаан ди, ону буланы били маннык атыннык халытан кириһаан. Чин чего, Айдаан кэһэдиит дии, вот инде сылдьыбыккыт, маны хайаабыккыт, вот на самом деле дьигэр кыып-кыртык биһи маннык аһылыыппыт эбит буолар, маннык буолуо этэ дии. Манна хайаабыт буолар, маннык буолуо этэ диэн аныска этиэм саамай тохторбутун өссө куртойбутун, өссө үчүгэйбитин дакаастыахпыт диэн хайыгын дии. Оннук анаабыр тылыналлар. Ынырыктык били өссө өрө күүрэн, холобур мин оҕолорбун оннук ииппитим хэп. Аны кыратык били сирэйдэртэн ыллаллахтан кыратык хотторунан чэ үтүрүллэн иһин да чэ эһэ иккис буолдубут ин диэтэхтэринэ туох даҕаны өрө тибиирэниннэр аныскы олох туох даҕаны бэлэм кэлэллэр олох дьэрэ көрүөхпүт билигин ким кайарын диэн. Олохта бүрүнүн тайтара, халыйда ыс былыт харара, харынах көстү сүтэн халла, ону сыһыйа талла. Кистэлэҥ түктини этэри, ый былыт быһынан көһүнэр, кэхтибэт кэрэни кэпсэри, күөх урсун халлаҥа уһунна. Үрүлүйэр үрүн көмүскэ, сулана сир дойду барыта, алыптахтын кынас бу кэмҥэ, арылыйда таптал кэрэтэ. Үрүлүйэр үрүн көмүскэ, сулана сир дойду барыта, алыптахтын кынас бу кэмҥэ, арылыйда таптал кэрэтэ. Если долго-долго-долго, если долго по дорожке, если долго по тропинке, то потихоньку бежать, то, пожалуй, то, конечно, то, наверное, верно, верно, то, возможно, можно, можно, можно в Африку прийти. А, в Африке реки вот такой ширины, а, в Африке горы вот такой вышины. А, крокодилы, бегемоты, а, обезьяны, кашалоты, а, и зеленый попугай. Оҕоролоро диэн боростой баҕайарылар миэхэ мин көрдөхпүнэ мин булаана тугуттан көрөбүн били туох хартыына уруһуйдаан көрбүппүн хайдах бу ырыаны хайдах ойуулаан таһаарыахпын сөбүн диэмин һэп бэйэме били тугу таҕыннаран хайдах посыллаах оҥоробун тугу тиэрдэр буоллар буолар диэн да кыргыттарбар холобура намчы кыыс соҕус ырыаларын хайыыбын сөп именно возрастной тугун көрөбүн категориятын һэп саастартан көрөн туран уолаттарбар булаана бу олох тугу олоххо бу кэмҥэ билигин туох ирдэниллэрин өрө күүрүүлээх да холобур үксүн бу то патриотическай ырыалара уонна бу Легентей били туохтан Аскалон Павлов да өрө күүрүүлээх эр санааны били өрө көтөҕөр тохтуур тулуурдаах дьулуурдаах буоларга хайыр ырыаларын ырыһыттартын эбиһээт көҥүллүк көҥүр көлдьүү бастаан ыллыахпытын сөп дуо диэн онно көҥүр көлдьөөн бараммын кинилэртэн ыйыталаһан баран онно уолаттар бадьа предлагайдым. Онтон оҕолорум муну бэйэлэрэ эмиэ талаллар. Маны ыллыыр эбиппит, ону хайдах кэпсииргиттэн, хайдах тиэрдэргиттэн, бу ырыа тугу кэпсиирин, бу хайыырын барытын ырытан бараҥҥын биэрэҕин. Кыргыттарга булааны бою бараллар эбит, бу дьон маны бу диэки быдаһан хайыллар эбит иннин да. Публика зал тугу күүтэрин, жюри тугу оценивайдырын да бэйэҕин син бир туох курдук стажировка курдук буолар булаа дии. Уонна опыт үллэстиитэ буолар. Өссө эбиитин биле туохун үлэҕин анализтыын. Бу хотугу улуска 2 сыл да 3 сыл эмиэ жюрида сылдьыбытым. Дьүүллүүр сүбэҕэ киирэ сылдьыбытым уонна наһаа эрэйдээх. Наһаа сылаалаах. Иччэннэр элбэх оҕону истиэххэ диэтэххэ, барыларын сөпкө дьүүллүөххэ диэтэххэ, именно объективная оценка таһаарыахха диэтэххэ эрэйдээх баҕайы. Аны булааны били бэйэм эмиэ салайааччы быһыытынан үлэлиир буоламмын эмиэ даҕаны били киһи хомотуон баҕарбат сөп, төрөппүттэрэ даҕаны, салайааччылара даҕаны, но с другой стороны эмиэ даҕаны саамай күүстээхтэн күүстээх таһаарыахха наада буоллаҕа дии. Ону это жюрига олордоххо эмиэ киһиэхэ элбэх опыт баҕаты биэрэр һэ. Ол иһин олох баара баар курдук били. Кытаанахтык ырахны сыһыннырдым. Саамай бэлэмнээх, күүстээх бу төһө кыһаллыбыттарын, төрөппүттэрэ төһө кыһаллыбыттарын, оҕо төһө кыһалларын, руководитель салайааччы бу төһө өрүллээбитэ, хайаабыта да, боҕо төһөнү биэрбитэ, төһө сайдаатаабыта, кыайыыга бу төһө дьулуурдааҕа онно көстөн тахсар буоллаа дии. Туспа чорботуоххун наада. Төрөппүт поддержката суох үлэлиир, олох ыарахан һэп. Оннуктар эмиэ баалар этилэр ха. Ону барытын чысты барытын бэйэҥ көхсүгэр сүгэн таһаарар ыарахан баҕайы, конечно. Дьэ, олору барытын таҥыннарыаххын наада. Аһатыаххын наада. Конкурс аайы барыта взностаах иһин биир да. Онно хоно хатаҕын сороҕор биир күн хаһан да буолбат, 2-3 күн буолар да. Ону оҕо хантан син би хаччыланыаҕай бэйэтэ да, син би төрөппүт өйүүр буолаҕына биирдэр аны хаччыланан туохтаан, ханна эрэ туох эрэ иилиэ өйөөбөт буолахтан спонсор булан, хантан эрэ оскуолаттан дуу, хантан дуу да. Ыарахан баҕайы. Но төрөппүт өйөөбөт буолаҕына бу оҕотун аккаастанар диэн олох сыыһа. Эбиһээт бу оҕон баҕарар буоллаҕына маннык ситиһиэхпин наада диэн хайыр буоллаҕына төрөппүттэргэ уопсай тыл була сатыахха наада. Эбиһээт тиэрдэ сатыахха наада. Холобур мин бэйэм опыппынан диэтэххэ, бастакы сыл кырдьык соҕотох бэйэм хайыатым иһэ. Ким да холобур итэҕэйбэт. Оччолорго эти уолаттарын саамылар диэн олох аҕыйатлар. Өсөһөн тураммын бу оҕолорбор наадалаах диэн. Оҕолорум хайдах харахтара умайарын көрөбүн дии, хайдах баҕаралларын, ол ыллыахтарын баҕаралларын, сыана тахсыахтарын, били биһи үчүгэйбитин көстүөхтэрин баҕаралларын да. Көрөбүн ол иһин булаана били тугу эрэ ситиһиэхпит, ситистэхпитинэ чө төрөппүттэрбит өйдүөхтэрэ диэн да. Бастакы ситиһиибит буолла. Төрөппүттэрбитэ тиийбэтэ. Ол иһитэрэ тугу эрэ гымматахпын диэн толкуйдуубун, анализтыыбын онно холобур да. Өссө тугу эрэ күүстээх уратыны оҥоруохпун наада, өссө тугу эрэ хайыахпын наада. Онтон никогда постепенно төрөппүттэрим сүрэхтэрэ арыллан, төбөлөрүгэр киирэн, утары баран көмөлөһөр тохтуур өйүүр буолбуттара. Эбиһээт төрөппүттэргэ төлүһүөххэ наада. Төрөппүт эмиэ өйдүөхтээх, именно бу барыта кинилэр оҕолорун туһугар диэн. Бастакы ансамблбынан саамай киэн туттарым диэн сөп. Республиканы биир гына, бу уолаттар ансамблынан да, республиканы биир гына бу элбэх уол ыллыыр кыахтаах. Бачча элбэх биир санаалаах уолтары түмүөххэ сөп диэн. Оччолорго холобура мин бастаан бу уолаттар ансамблын 20 уоллаах ансамбл төрүттүүбүн диэн оҥоробун диэн хайаабыппар тыл этиммиппэр биир да киһи итэҕэйбэтэҕэ. Даже били биир нэһилиэгим олохтоохторо даҕаны, били работодателлэрин даҕаны сөп итэҕэйбэтэхтэрэ. Ону мин сыл аҥарын иһигэр мунньан туохтаан хайаан олох туура бартан киирсэн оҥорон таһааран хайаабытым кэнниттэн дьэ бу үҥкүү адаҕына ансамбларгар ырыа ансамблар уол ахсаана элбээбитэ. Ол лаппа элбээбитэ. Уонна бастакы бу кыргыттар ансамблынан тэттим дии. 12 ахсаана дьоҕур диэн ансамблаатым диэн. Онно хамсаныылаах, туохтаах иһиннээх дии. Уже бар хамсанан бардылар, карата кымсыыр буоллулар. Биле туох баатык мынык сэбиэскэй баатык туран аллааһын иһин буолбатах уже биле манныктааһын иһин буолбатах. Син бир уларыты дэлэритии бөҕөтө баар. Бэккэ диэн билэбин, таҥас көстүүм да өттүнэн уже өрө тардыныы, маннык өҥнөрү туһуохха наада, маннык фасоннары гыныахха наада, арый даҕаны аныгытылыахха сөп, стилизуйдаан хайаан иһин хайыахха сөп, оннук маннык диэн да. Билигин холобура көрдөхпүнэ ансамбл аайы иһин биир мин эскизтарбыттан туох эрэ туохтар иһин барыта бааллар. Тоҕо биһи саҕана оҕордохпитинэ бу хотугу холус суох этэ диэмин абарар этибитсэ. Тоҕо диэтэр оччолорго били онно-манна киэҥ сиргэ сылдьыы диэн суох. Ону именно булаана бу телевизионный буолан хотугу холус телевизор нөҥүө Холобура республика саамай түгэх таанын улуһугар нэһилиэгэр турдаххына атын оҕолор бу хайдах үлэлииллэрин, хайдах айалларын туталларын көрөҕүн булла дии. Оннун ыттыгым сыыраҕын Бу история хаалар да. Элбэх киһи көрөн тохтаан хайаан, ээ бу балар дии биһи маннык баарбыт диэн республика республиканы биир гына, бу биһи баарбыт диэн эмиэ вызов прав курдуккун. Ол опыт үллэстии буолан тахсар буоллаҕа дии. Дьоҥҥо маннык гыныахха сөп, өссө маннык хайыахха идея. Маннык күрэхтэһиилэр эбиһээт наадалар, элбэх паайа бу республика сайдыытыгар элбэх паай өҥөлөөх һэ. Бу төһөлөөх элбэх үүнэр көлүөнэбит бу туохтаан онтон билиҥҥи уже то үлэһиттэр туохтар уже номнуо буолан тахсан бардахтара дии. Вообще на уровень выше. Воспитательный даҕаны өттүнэн, бу талаандаҕын талааннарын даҕаны арынан, бу төһөлөөх элбэх оҕо поляризациятын тахсан уже ырыаһыт, үҥкүүһүт, ити хомусчут, ведущий, режиссер, оннук маннык араас бу айар туохха үллэһэннэр, журналистар иһин бааллар дии. Онно биһи салайааччылар даҕаны бу поляризация хотугу сулус нөҥүө элбэх паайны иһитистибит, элбэх паайны ылынныбыт, опыт үллэстэн холобур маннык күрэх буола эбитэ буоллар, били локально били улуустарынан дуу, нэһилиэктэринэн дуу буолар конкурска онно кыттыбыт эрэ дьону кытта үллэһэн хаалар буоллахпыт дии. Онтон бу маннык күрэхтэһии бар була олох киэҥ эйгэҕэ тарҕатар буоллаа дии. Онно кыттыбатаргын даҕаны иһин биир холобур телевизорынан көрөҕүн дии. Дьон манныктар эбит, маннык гыныахха наада эбит, тоҕо маннык гыммаппыный диэн өйгө-санааҕа тиийэн син дальше өрө тардынан сайдыахтарын наада буоллаа дии. Хайдыахтарын сөп, хайдаллар даҕаны оннук. Холобур, мен бастаан телевизорынан көрөн баран үтүктэн бардаҕым дии, маннык гыныахха наада, маннык гыныахха наада, тоҕо мен олоруохтаахпыный, мин эмиэ кыттар кыахтаахпын, мин оҕолорум эмиэ тохтуураттан оһохтор, мин ситиһиэҕим, мин хайыаҕым диэн ча биир даҕаны биир хотторууттан иһин башы тохтоомон хомойбот баайата. Наоборот, миигин хотторуу стимуллур. Онон салайааччыларга тиэмэтэ айан тутан иһин, оҕо ыччат дьоҥҥо айар талааҥҥытын сайыннаран, инники диэки баран иһин.